Shalom, horas madihita saluhutna. Di hamua kadamang doho dainang, manang di dia pehamu maringanan, tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason, dohot pangaramotion ni Tuhata Yesus Kristus. Adorakso taparade hata ni Tuhata, jumulu mahita martangiang. Dame ni debatana sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatan itu hatan nagabi jamita di minggu paupat todung Trinitatis tanggal 2 Juli 2020. Ima hatan itu hatan atar surat di buku Pesalmen bid 20 sia ayat 15 rodi ayat 10 dohot topik minggu makanguluhon hati goran dohot asini rohani debata. Hidup dalam keadilan dan kasih setia Tuhan. Ujaha madihita sonoma didok hatan itu hata. Hati goran dohot uhum do ojahan ni habang sami. Asini roha dohot hasitongan patujulu ni bohim. Martua mabangso na uboto olupuluk. Aka namar pangalaho di bagasan hatiuron ni buhim ali Jahoba. Say marulupulup do nasida manipatari marhiti-hiti guarmu. Jala tibul do nasida hinorhon ni hati goranmu. Ay hodo saudara ni haguguon nasida. Jala hinorhon ni habasaun mido manuarang taduk nami. Ima hatan itu hata. Di hamua kadongan saha porsiaon, pesan manang jamita nanaing pasahaton na tuhita marhite turpukon ima, ia debatana tatadai, ima debatana marujahat di hati goran dohot uhum. Jala debatana guk asiniroha dohot hasitongan. Allah yang bertumpu kepada keadilan dan hukum, sekaligus Allah yang penuh kasih dan kesetiaan. Debatana tigor jalanaguk asini rohai takas dui di ida si Etan anak ni si Esra di bagasan ngulu ni Raja David. Oma hina tidak kona di Pesalmen 20 siaon. Alanido macai takas tajaha di julu edesi podaud sian si Etan anak ni si Esra. Hamua kadongan saha porsiaon songon nataboto adil do debata tu Raja David. Lapatan na dang ala raja ibana gabe di toleransi debatama hajahaton na niulanay maradupon keluarga ni si Uria na binuat nay si Betseba gabe inatana. Daw nang peraja ibana marlaku do uhum tu ibana songon uhum na marlaku tu sudi jolma tanpa terkecuali. Di sima tarida keadilan ni debata manang hati goran ni debata. Dak songon nuaing rupani ala sitiup uhum ibana gabe so marlaku uhum tu ibana atik petakas do ibana mangulahon hajahaton. Ala adong huasona gabi subui be dais uhum tu ibana. Ala orang dalam tanda kutip ibana gabi adong maaka kemudahan-kemudahan. Hape itu masyarakat biasa songoni marupani maulna molo mangurusaka si uruson. Ima molo nuai. Di uhum debatado si David ala mardusa ibana. Danggabe di pahohom debatado sanay. Marhiti panurirang natan di paingok debatado ibana di hadusaw nay. Jaladungi mangokusala may ibana. Dianggukon ibana madusanay dohot hasalaan nay diadukan ni debata. Khobar tu hasalaan dohot dosa na niulanay marlaku mauhum ni debata tu ibana. Jadi buidu itu makas tarimotusi maksudna budum tajaha di 2 Samuel bidu 12. Lau songoni do nang tuhita marlaku do uhum ni debata.
Dada ala naung akayan aku ni debata hita, gabi bebas mahita rupani mangula lomo-lomo tasabing daw. Lapatan na marsala teta marsala, na mardusa teta mardusa. Alay taingot ma, naradido debata manesa dusa ni jolmai, moloro ibana sumol solidusana, jalaradi ibana pauba rohana. Jala ido di halomo debata. Songon na tersurat di Jesaya sada ayat 10 lalu, tung sura raradu samuna, songon abit bunga dadap, botardo bahenoku songon ita, nang pirara songon abit hasubba, gabe songon hapas do muse. Ima dido hatan itu hatta di Jesaya sada ayat 10 lalu. Hamua kadongan, setia jala holong do debata tu Raja David. Dia membukti kesetiaan di debata tu Raja David. Bukti hasatiau ni debata tu Raja David doho pino parna boy do itu makas tajaha songon natar surat di buku 2 Samuel pitu ayat 12 sahatu ayat 10 nomi. 2 Samuel pitu ayat 12 rodi ayat 10 nomi. Ia dung jupang pikimat mate marpungu hotu aka opum pati dangoku mapino parmu dipudim naruar sian butuham tu ibana ma pahotoku harajau ikon ibana pauli sada bagas di guarhu jala au pahoton habangsa ni harajauna rodi saliling-lilingna ahu gabi amana jala ibana gabi anakku molotung mabahedu sa ibana lising-lising ni jolma pakyoku mangalicingi ibana. Alai dangu satoku sian ibana anggo asini rohaku songon nahu usati sian sisau nau hupaijur di jolumi. Alai ikon hotdo anggo pino parmi dohot harajau muro di saliling-liling na di jolong. Habang sampe ikon hotdo rodi saliling-liling na. Om mapada ni debata tu Raja David laos akai mapasu-pasu na mangihut si jaloon na. Alain laos di bagasan idotong konsekuensi na ikut jaloon na molo soho Bartulomo ni rohani debata. Molo mardusa poparan di sidapiti tongdo lisingon ni debata. Jadi songon nataro di gijang nakining adil do debata memperlakukan sudi jolmai tanpa terkecuali. Nang Raja David laos songoni nang pinoparna Raja Salomo tupu dia nyari. Hamua kadongan saha porsiaun, tentu yang mau ditekankan di situ bukan cuma kasih Tuhan saja, tetapi juga setianya. Kesetiaannya dalam mengasihi. Tuhan itu selalu mengasihi, tidak pernah tidak. Tentu saja Tuhan bisa murka, ia bisa kecewa, bisa sakit hati terhadap orang-orang yang ia kasihi. Tuhan bisa kecewa kepada saya, kepada kita semua. Tuhan bisa menghukum kita, menghukum orang lain. Tetapi semua itu ia lakukan dalam kasih, dengan kasih. Akamang dohot tamuinang odo parasingan nasian hita jolma. Jolma molopola haci rohana, sakit hati, apalagi ma pola sampai bata arang rupani, jala dendam tu sasahalaki, dang bui bi makawolongi, boro-boro makawolongi, mamereng buhinipe, dang lomobe rohani i. Molo pajupang di dalan papasan rupani, ngadilului bedalan na asing asa unang pajupang. Na mangguhi rohana dang beholong, alay nunga be hacik ni roha. Anggo di rohana buhama bahenon na mamalos hacik ni rohanaon. Semakin sakit dia, semakin senang kita. Semakin senang dia. Impas. Ima molo hita jolma. Ala yang gode batadak songoni. Dalam keadaan apapun, Tuhan tetap setia. Dalam keadaan apapun, Tuhan tetap mengasihi. Molo di 2 Timotius 2 ayat 10 tulu di doh songonon. So haposa pehita, tong do haposan anggo ibana.
Aidang tersuada hossa dirina. Jika kita tidak setia, dia tetap setia karena dia tidak dapat menyangkal dirinya. Maksudnya, kasih setia itu telah begitu menyatu dalam hakikat dan jati diri Allah. Jadi tohoma nanidok na di pesalmen 110 doho 130 nomi airo disaliling ni liling nado asini rohana. Bahwasanya untuk selama-lamanya kasih setianya. Walau di hata Ibrani hata Heberi didok ki leolam hasdo. Hamua kadongan sahapor seaon, anggo debata dang tarsirang be pangalahon na duei sian hadirionna. Natigor dohot naguk asini roha. Adil dan penuh kasih setia. Songon natadok digijang nakiddo sudah begitu menyatu dalam hakikat dan jati diri Allah. Hita nama, bohama hita makanguluhoni di bagasan partikianon. Songon nasin warahon di topik ni minggut tarupani, makanguluhon hati goran, dohot asini rohani di bata. Hidup dalam keadilan dan kasih setia Tuhan. Songon dia mahita gabe akasiula hati goran, dohot siula asini rohai. Songon nataboto akamang dohot taminang justru na dua pangalaho odo na sedang mengalami erosi di zaman sinuaingon. Parjulu hira nalam magudu idaun hati gorani keadilani. Jojo dunuaing tabigi di tonga-tonga tapadohan nama dok hukum tumpul ke atas tajam ke bawah. Lapatan na ia uhum na marlaku nuaing macai tajom tuaka masyarakat biasa. Tuaka nasomar diha-diha. Alayang go tuaka sitiup huaso, jala sitiup uhumi, justru hira nasomar nosad do ideal. Hita pejot-jot diperlakukan tidak adil. Alai atik tungdo nang hita pe olodo berlaku tidak adil. Alania kamang dohot taminang tasukum madirita. Sudah adilkah aku? Paduahon hira nalam moru do nuaing taida kesetiaani asini rohai. Atik bohado rupani holat dihata nama ibana setia. Atik bohado holat diede nama ibana setia. Setia dua utuho saininda diedei. Alayang go kenyataan dangadok songonibe. Macai tabu bigion ibana mangedehon kesetiaani. Pola pipi si malolong na mangedehoni. Hape kenyataan na bahita mamangalusiat hatana no magdok sehidup semati. Anggohita ikon sehidup semati duda ima didok rupani. Alayang go kenyataan na satu hidup satu mati do. Manang mate-mate sahalak. Alani buhama hita makanguluhon hati gorat dohot asini roha molohita sadiri pe dang berlaku adil dan setia. Alani iko parjolo do diulahon asabui dihanguluhon. Ikon gabe bagian ni jati dirina hati goran dohot hasatiauni asini rohai. Tutu marhite-hite ma jupang ma songon nanidok ni minggu tai. Songon nidok ni topik ni minggui makanguluhon hati goran dohot asini rohani debata. Hidup dalam keadilan dan kasih setia Tuhan. Margugu mahita patulus sosa. Amin. Martangiang mahita. Mauliate madiho Tuhan di hatam nahubigi hami. Jala pauratom may di bagasan rohanami bi. Gabe mahami siulahon hatami. Siulahon lomoni roham. Unang ma holan panangin-angi saping. Di bagasan Yesus Kristus martangia kami tuho. Amin.